ساتي الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. ساتي الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سبقت رحمته غضبه، وعنده بذلك كتاب كتبه. كتب ربكم على نفسه الرحمة، وأسبغ على خلقه النعمة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله نبي الرحمة وسراج العظمة الذي نصح الأمة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم فانكشف عنه الغمة. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا، وعملا صالحا، وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك، وانشر علينا من رحمتك، وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الوجود بعدد كل موجود من غير حد محدود، بل كما يليق بالكرم والجود، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه والتابعين، وعلينا معهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته، ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي لكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Bil akhas sadhâjâ para kiyaè, para kiyaji, ma' kaè ghuru ngajhi, sadhâjâ jhughân para ustad, èbhu nyaè jhughân ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon sè soddhi nètènè Qauliyah 371 è pagi ka'dinto, lerres è tangghâl 7 bulân 11, 2020, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong. Jhughânan sadhâjâ ca-kanca tor jhughân tan-tarètan sè istiqomah setiap pagi aparèng bhântowanèpon memperluas pancaran Qauliyah 371 sè dipancarkan melalui beberapa banyak frekuensi, langkong-langkong frekuensièpon Dumitran, saè sè melalui Orari ataupun jhughân sè melalui Rapi. Otamana sè diperluas tor dipancarkan luas melalui RPU Angkasa 1, RPU Angkasa 2, sè dipancarkan melalui frekuensi 14639 atau melalui 14747, atau jhughân melalui RPU-RPU sè laèn, sè dâ' ka sadhâjâna operator. Dhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' sakalangkong. Mandhâr Allah aparènga bâlessan sè lebbi barokah dâ' ka sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughânan sè memperluas pancaran qauliyah ka'dinto melalui FM radio, ataupun jhughân sè melalui internet, Santarios. Jhughân ta' loppa dâ' ca-kanca tan-tarètan sè karna ikhlassa atèna memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto, sè èpancarraghi langsung melalui pengeras-pengeras suara. Saè dâri musholla, saè jhughân dâri masjid, dâri pesantren, dâri madrasah, dâri compo' bâng-sèbâng, sè dâ' sadhâjâna jhughân dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong sè sanget bânnya', mandhâr-mandhâr dhâddhi amal sè abhâkta dâ' ka sadhâjâna lebbi bânnya' ètarèma Allah kabhâghusânna, tor jhughân èsapora bânnya' kasala'anna. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Partama-tama, saamponna dhân kaulâ ngaonèngè bahwa parjhâlânan odi' panèka sadhâjâna coma ngantos ponapa sè èator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kasempadhân dhân kaulâ kalabân kanè'matan sehat sè èparèngaghi Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Qauliyah 371 ta' sen-busen, ta' rè-marè. Selalu, selalu, dan selalu lo-malolo bân lo-malolo ngajhâk dâ' sadhâjâna kaangghuy partama, ngèrèng sami-sami mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. Jhughânan kadhu kalè'na ngajhâk Qauliyah 371 kaangghuy ngèrèng maongghu-ongghu asokkor dâ' ka Allah. Katello kalè'na, Qauliyah 371 jhughân ngajhâk dâ' sadhâjâna kaangghuy sami-sami kaulâ bân panjhennengngan nata sadhâjâna kaodi'ân panèka kalabân lebbi lerres, lebbi bhendher, ta' lopot sadhâjâna dâri ponapa sè ampon la èsunnahaghi dhâddhi conto dâ' dhân kaulâ sadhâjâ dâri Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân sadhâjâna andi' nilai ibadah-ibadahna tor bhâktè dhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka Allah. Pola tèngka dhân kaulâ neng dâlem kaodi'ân panèka sadhâjâna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa-dhusa jhughân pon jhughân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sadhâjâna mandhâr moghâ kèngènga kaberkahan, kaberkadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Karna sè abhâkta manossa panèka dhâddhi sè saè, sè jelas karna manossa salalu ajâgâ iman. Ajâgâ iman, ajhâlânnaghi teppa' paraturan-paraturan aghâma Islam. Ampon la èatorraghi neng è pangajiyân arè-arè sè sabellunna, manabi orèng-orèng mukmin panèka lerressa tor teppa'na kadhi ponapa nata kaodi'ân sè ta' leppas dâri kodhu berpegangan dâ' ka imanna, sopajâ imanna dhâddhi sekken tor kowat, manabi ta' lopot dâri ennem parkara sè kodhu èkatako'è, sè kodhu èkakobâtèrè. Lèma' ampon lastarè èatorraghi, tinggal terakhir nomer ennem. Sè nomer ennem ca'èpon dhâbu, "من قبل الأهل والعيال أن يشتغل بهم فيشغلونه عن ذكر الله." Tadâ' laèn èngghi andi' kakobâtèran dâri kalowarga. Andi' kakobâtèran dâri lingkup rumah tangga. Sè ka'dimma serèngkali kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin, karna kalowarga, karna rumah tangga, jadi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè sibuk, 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 dhâddhina sampè' loppa dâ' ka Allah, sampè' loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' loppa ngalakonè parèntana Allah. Sampè' loppa ngalakonè parèntana Allah. Sampè' ngènthèngngaghi, alalaèyaghi parèntana Allah. Langkong-langkong parènta sè wajib. Karena keluarga, karena rumah tangga, serrèng dhân kaulâ adhingghâl solat. Serrèng dhân kaulâ adhingghâl ibadah-ibadah sè laèn. Jhughân pun karena keluarga, karena rumah tangga, kewajiban-kewajiban yang kita harus lakukan demi keluarga jhughân terbengkalai karena kesibukan-kesibukan sè dâtengnga dâri keluarga, panèka dâri rumah tangga nèka. Panèka sè kodhu èjâgâ sareng dhân kaulâ orèng-orèng sè iman panèka. Sareng è dâlem Al-Qur'an ampon Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "La tulhikum amwalukum." Kadhi napa ma'nana la tusyghilukum? Ma'nana la tulhikum, la tusyghilukum. Jhâ' sampè' ngèbâ sibuk. Jhâ' sampè' masibuk. Jhâ' sampè' masibuk, marèpot, maèmo'. Dâ' dhibi'in bâ'ân kabbhi apa arta dhunnyana bâ'ân kabbhi. Wa auladikum, bân jhughân jhâ' sampè' masibuk, marèpot, maèmo'. Auladukum, apa bânnya'-bânnya' ana'-ana'na bâ'ân kabbhi. Dhâddhi sè èmaksod kalabân ana' nèka èngghi keluarga maksod. Dhâddhi kalabân panjhennengngan sènga' jhâ' sampè' èpasibuk kalabân urusan arta dhunnya, jhâ' sampè' èpasibuk karna urusan keluarga bân sadhâjâna anggota dâlem keluarga nèka. Termasuk èngghi ana' bân sè salaèn-salaènna. Sè maksod pasibuk dâri napa? An dzikrillah. Dâri adzikir dâ' ka Allah. Olama bâdâ sè nafsèrè, olama bâdâ sè ngartè'è tor neggessè dhâbu dzikrillah dâri dhâbuna Allah panèka khusus panèka. Khusus an dzikrillah, ay anis shalawatil khams. Teggessè dâri solat sè lèmang bâkto. Jhâ' sampè' masibuk urusan dhunnya, jhâ' sampè' marèpot urusan dhunnya, urusan arta, urusan usaha, urusan kakaja'an, urusan usaha, urusan kakaja'an, urusan jabatan, sapanèka jhughân kalowarga, ana' poto, manabi dhân kaulâ sampè' alalaèyaghi ngangèntèng dâ' ka solat sè lèma bâkto. Sèrèng dhâng-kadhâng tarètan mangghi'i senneng, bisa jadi kasennengngan ngèbâ loppa Allah. Jhughân bisa jadi karna karèkongan, rèkong ngaloppa'aghi Allah. Dhâddhi, dâri sadhâjâna ongghuna dâ' kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan dâri sè èpangghi'i nèka, ghi, dâri sè èpangghi'i. Panèka jhâ' ta' kèra bhâkal lopot dâri cobâ'ân. Ta' lopot dâri cobâ'ân. Ollè pèrak, jâ. Ollè jembhâr. Jembhâr karna kaharmonisan dâlem rumah tanggana. Karna kajembhârân sè èparèngaghi Allah dâlem kalowargana. Kadhâng ta' èkapangrasa kajembhârân sè èpangghi'i justru panèka cobâ'ân-cobâ'ân sè sanget rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi para jemaah, para pendengar Qouliyah 371. È ka'dimma kaodi'ân panèka sè lopot dâri cobâ'ân. Mangkana pèrak Pèrak boleh jadi, napa polè jhât sè èsarè nèka kan pèrak. Maksodda ghi' manossa ta' endâ', mana dâ' ka sè rèkong, ta' endâ' manossa nèka dâ' ka sè sossa. Sapa endâ'â ka sossa, sapa endâ'â ka rèkong? Dhâddhi sè èsarè nyèmpang dâri karèkongan, coma nyèmpang dâri karèkongan nèka bâdâ sè èsarè, bâdâ sè èkabhuto, bâdâ sè èmaksod. Nyèmpang dâri karèkongan bâdâ sè èmaksod. Ponapa maksodda? Bhunga, jembhâr, jembhâr bân bhunga. Kadhâng ta' apangrasa abâ' kaulâ bân panjhennengngan bahwa dâri kabhunga'an, kajembhârân sè èparèngaghi nèka, napa polè sampè' rak-pèrak, rak-pèrak, rak-pèrak. Justru è ka'dinto aghândhu' cobâ'ân-cobâ'ân sè sanget rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghândhu' dâ' cobâ'ân-cobâ'ân sè sanget rajâ dâri Allah. Dan kaulâ pernah mangghi dhâbu, ya, wallahu a'lam, sè adhâbu pasèra. Ponapa panèka bâgiyân daripada hadis? Ghi nyo'ona maaf, panjhennengngan bisa mateppa'aghi. Ca'èpon dhâbu, "Al-minanu ala qadril mihani." Al-minanu ala qadril mihani. Napa sabhâligghâ ghi? Al-mihanu ala qadril minani. Dhâddhi, boleh jadi cobâ'ân-cobâ'ân panèka tergantung èncan nè'matta. Otabâ ghi kanè'matan-kanè'matan tergantung èncan cobâ'ânna. Dhâddhi manabi sè èpangghi'i kaulâ bân panjhennengngan panèka mangghi'i cobâ'ân rajâ, ya mungkin nèka dâri nè'mat-nè'mat sè rajâ. Cobâ'ân bânnya', ujiyân bânnya', ghi panèka dâri ujiyân bânnya', ghi panèka dâri nè'mat-nè'mat sè bânnya'. Dhâddhi, bilâ nè'matta bânnya', cobâ'ânna bânnya'. Bilâ nè'matta rajâ, cobâ'ânna rajâ. Rèka ca'èpon dhâbu. Bilâ èsa'-rassa'aghi katon jhât ongghuwân ghi, Ma'. Bilâ èsa'-rassa'aghi jhât ongghuwân. Bilâ la enga' ka orèng sè andi' kakaja'an, orèng sè andi' kasoghiyân. Orèng sè merasakan mon orèng sè soghi senneng nèka kan, orèng sè merasakan mon rèng soghi nèka senneng, orèng-orèng sè ta' soghi. Dhâddhi, angghepna orèng sè soghi nèka senneng karena serba ada can sampèyan. Beli ini, tinggal ambil duit, beli ini, tinggal ambil kartu kredit. Kartu napa nyamana? Kartu rowa, kartu. Duh, ya Allah. Èngghi. Pokokna la, serba bâdâ la, pon. Serba bâdâ. Serba bâdâ. Rekening bân semacam-semacam kassa'. Dhâddhi serba bâdâ. Diangghepna orèng-orèng sè ta' soghi nèka, orèng-orèng sè soghi nèka serba nyaman, serba nyaman. Ya, kadhâng-kadhâng rèng sè soghi dhibi' ta' ngartè kèya, Ma'. Kadhâng orèng-orèng sè soghi jhughân ta' ngartè bahwa kasoghiyân sè bâdâ nèka èangghuy sasuka-suka. Mon ta' ngartè'è bahwa neng è dâlem kasoghiyân, neng dâlem arta bânnya' nèka bâdâ bâgiyân, bâdâ bâgiyân. Dâri sabâgiyân harta-hartaèpon panèka, endina hakka ibadah-ibadahna Allah, kabulâ-kabulâna Allah sè laèn. Dhing la, dhing kaulâ èmot dâ' dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi aqwama yakhussuhumullahu bin ni'ami li manafi'il ibad." Dhâddhi, sadhâjâ dhân kaulâ manossa panèka ampon la ètantowaghi sareng Ghustè Allah. Ètantowaghi kalabân kanè'matan-kanè'matan sè ampon la èokor sareng Ghustè Allah. Ètantowaghi sareng Ghustè Allah. Si A sekian, si B sekian, si C sekian, sampè' sanèka sadhâjâna. Sè A sakèyan kanè'matanna, sè B sakèyan kanè'matanna, sè C sakèyan kanè'matanna. Coma tan-tarètan sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan sè ampon narèma nè'mat Allah nèka kadhâng ta' apangrasa bahwa sadhâjâ dhâri ponapa sè èpanè'mattaghi Allah dâ' dhâng kaulâ sadhâjâ, walaupun pembagiannya itu tidak sama, pembagiannya ta' padâ. Panèka ternyata bânnè ghun dhin abâ', bânnè ghun dhin abâ' saos. Bânnè ghun coma dhin bâ'-abâ'ân kaulâ nèka sè èparèngè nèka saos, bhunten. Bâli' limanafi'il ibad. Bâli' neng è dhâlemma nèka bânnya' dhâri kepentingan-kepentingan kaangghuy kabulâ-kabulâna Allah sè laèn. Kepentingan kaangghuy beberapa banyak hamba-hamba Allah yang lain. Ghi ponapa sè dhâddhi tanggung jawab abâ', pon? Mon abâ' ollè rejekkè, mon abâ' ollè rezeki, sebagian daripada rezekina nèka bânnè ghun coma dhin abâ' saos. Bâli' lil ibad. Ghi termasuk ghi keluarga. Termasuk ghi ana', binè, pembantu. Termasuk juga, insyaallah, kita orang yang baik-baik bertetangga, juga ada dari bagian dhin tetangga nèka. Mungkin mon bâk bânnya', Ma'. Kan parajâ nè'mat bânnya', cobâ'ânna bânnya'. Bilâ bâk bânnya', tantona èngghi bâk bânnya' jhughân bâgi'na dhin sè laèn, kan sanèka. Bâdâ dhinna pasantrèn. Bâdâ dhinna napa? Dhinna pasantrèn, bâdâ dhinna madrasah. Bâdâ dhinna masjid. Bâdâ dhinna fuqara, orèng-orèng laèp, orèng-orèng mèskèn, ana' yatim, orèng-orèng jompo, orèng seppo sè pon la ta' kellar akalowar, ta' kellar ausaha. Orèng-orèng sè ampon seppo sè la ta' kalowar ausaha, ta' kellar nyarè akasap, ghi. Bâdâ dhin panèka polè. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah bâdâ bâgi'ânna. Mon molodhân nèka bâgiyân daripada kanè'matan sè èparèngaghi Allah khusus dâ' dhâng kaulâ ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karna molodhân panèka bisa dhâddhi sabâb. Dhâri sekian sabâb-sabâb dhâng kaulâ bisa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalabân arta sè bâdâ, kalabân rezeki sè bâdâ, jhughân bâdâ sabâgiyân rezeki panèka dhâddhi bâgiyân molodhâ kaulâ bân panjhennengngan. Kèng ghun coma manossana panèka, dâ' remma manossana, iyâ ghâmpang ko-ngako. Manossana ghâmpang ngo-ngako. Iyâ lerres jhughân, sè. Ma' ta' èakowa jhâ' rèng hol panèka jhât ollèna lakona, ollèna usahana abâ'. Hi, pas dhâddhi dhin orèng. Èrèken pang-ghâmpang pa' alako. Èrèken pang-ghâmpang pa' akasap. Èrèken pang-ghâmpang. Nah. Jhât sanèka, ghudhâ'ân sè bâdâ jhât sanèka. Dhâddhi ta' tarèmana abâ' mon apa sè dhâddhi nè'mat dâ' ka abâ' nèka mon ca'èpon bâdâ bâgi'ânna dhin orèng laèn. Katon sapertèna ta' tarèma nèka. Karna napa? Karna hasèlla kabbhi sè dâpa' dâ' ka abâ'na panèka polana ollèna lakona dhibi', ollèna pello konèngnga dhibi'. Polana ollèna pellona konèngnga dhibi'. Dhâddhi pas èko-ako dhin dhibi' kabbhi. Padahal jhâ' mon Kanjeng Nabi kan bhunten. Kaulâ bân panjhennengngan kan parcajâ ka Kanjeng Nabi. Nah, ta' parcajâ ka Kanjeng Nabi, jhâ' rèng kaulâ bân panjhennengngan bhâghussa karna atoro' Kanjeng Nabi. Bhâghussa karna atoro' Kanjeng Nabi. Dhâddhi parcajâna dhân kaulâ dâ' ponapa sè èkadhâbu Kanjeng Nabi, ya jelas lah. Ta' osa kaulâ bân panjhennengngan ingkar mungkir polè, ta' osa. Dhâddhi napa sè bâdâ neng dâlem abâ' nèka ta' salalu dhin abâ' kabbhi. Bâdâ dhin sabâgiyân-sabâgiyân sè laèn. Lebbi-lebbi ghi sè jelas dhin keluarga, nah, dhin keluarga. Dhin anggota rumah tangga nèka. Pas jhughân sabâgiyân bâdâ dhin kepentingan kamaslahatanna orèng Islam. Termasuk ghi jhâlân umpamana. Termasuk ghi jhâlân. Jhâlân sè nojjhu ka masjid, jhâlân sè nojjhu ka madrasah, jhâlân sè nojjhu ka pasantrèn, jhâlân sè nojjhu ka tempat peribadatan-peribadatan, ka musholla, ka majlis dzikri, ka majlisil ilmi, ka mahallad dars, tempat kaulâ bân panjhennengngan nèka bisa ngajhi, bisa belajar. Dhâddhi, tan-tarètan sadhâjâ, sadhâjâna panèka bâdâ nèng è kanikmatan-kanikmatan sè èparèngaghi Allah dâ' ka manossa. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu lebbi ngaonèngè bahwa hal panèka atorra memang seperti panèka. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu bânnya' nyo'on kakowadhân-kakowadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kowat ghi narèma nèka. Karna mon ta' kowat kaulâ bân panjhennengngan narèma nè'mat Allah, bisa pas dhâddhi angghuyan-angghuyan sè sala, Ma'. Bisa sala angghuyan maksodda. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan manabi narèma nè'mat Allah, ternyata kaulâ bân panjhennengngan ghun dhâddhi tokang tarèmana. Ta' bisa mabâliyaghi polè sadhâjâna nè'mat nèka dikembalikan ka kepentingan kaulâ sebagai hamba Allah, ta' kaangghuy kepentingan kaulâ bân panjhennengngan selaku kabulâ Allah, èbâliyaghi dhâddhi kita orèng sè teppa' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, sanget lerres manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu nèng è dâlem Al-Qur'an. Ca'èpon dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." "Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dhâddhi, jhânjhina Allah lèbât ca'èpon dhâbu nèka, Allah Ta'ala ajhânjhi dâ' ka orèng-orèng sè beramal baik, amal sè atoro' enca'an kètabbhâ Allah bân sunnana Kanjeng Nabi, Nabina Allah. Dhâddhi, kita memelihara Allah ghânèka maksod. Di mana bi èdhâbuwaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ihfazillah yahfazka." Ihfazillah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ihfazillah yahfazka." Araksa'a, ajâgâ'â bâ'na dâ' ka Allah, yahfazka, maka ajâgâ Allah ka dâ' ka bâ'na. Di mana bi kaulâ bân panjhennengngan bhuto perlindungan Allah, terro pangaraksana Ghustè Allah, manabi dhân kaulâ sadhâjâ terro pangaraksana Allah, terro dapat perlindungan dâri Allah, torè raksa Allah, torè jâgâ Allah. Ponapa sè èmaksod kalabân ajâgâ Allah, araksa Allah? Ngalakonè amal-amal sè bhâghus, sè betul-betul èpangghi'i bhâghussa karna atoro' Kitab Allah, karna atoro' Al-Qur'an, wa sunnati nabiyyihi, bân karna atoro' lampa-lampana Kanjeng Nabina Allah, atoro' sunnah Nabina Allah, Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasèra, pasèra saos? Min dzakarin, dâri orèng lakè', au untha min bani Adama, lakè' binè' sè dâri poto-poto Adam. Sè kaèpon jhâbu, "Wa qalbuhu mu'minun billahi wa rasulih." Beramal ta' cuman beramal, bâli' atèna ngèstowaghi, atèna iman dâ' ka Allah bân Rasullah. Nè tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, proses amal sholeh nèka bagi kaulâ nèka sè budhu, bagi kaulâ sè nèngkè' pangaonèngan, ma'. Amal baik nèka amal yang betul-betul sulit. Sè pas mangghiyâ baik, karena kadhâng-kadhâng kebaikan nèka penilaianèpon karena abâ' saos. Abâ' anilai bahwa tang lako rè la bhâghus, gitu. Kadhâng-kadhâng aghântongaghi ka orèng laèn polana tadâ' tegoran dâri orèng laèn. Polana tadâ' panglowan dâri orèng laèn. Èangghep mon apa sè èkalako rè dhâddhi yang benar, dhâddhi yang teppa', dhâddhi yang baik. Kan sapanèka jhât ghudhâna abâ' nè. Ghudhâna abâ' kan jhât sanèka. Dhâddhi, cobaan, ujian sè rajâ neng è dâlem abâ' neng hal nèka ongghu. Kadhi napa Allah nyoba dâ' ka manossa, mon manossa èparènta alakowaghi sè bhâghus, manossana alako ka sè bhâghus, sampè' nilai kabhâghusân sè èpangghi'i panèka ollèna èbâca dhibi'. Ollèna èbâca dhibi'. Ollèna èbâca dhibi'. La tang lako rè bhâghus. La tang lako rè bhâghus, la. La tang bhâjâng rè bhâghus. Tang pasa rè bhâghus, la. Allahumma shalli ala Muhammad. Tang amal lè bhâghus, la. Tang amal lè teppa', la. Kadhâng bisa jadi karena orèng, ma'. Polana tadâ' tegoran dâri orèng laèn, tadâ' panglowan dâri orèng laèn, tadâ' kritikan dâri orèng laèn, tadâ', ya, macemma larangan-larangan, la. Tadâ' larangan dâri orèng laèn, semacemma orèng laèn nè kan dianggapan apa sè èkalako abâ' itu kalakowan sè benar, kalakowan sè teppa'. Nah, mon parcajâ ongghu apa sè èkalako nèka betul-betul teppa'. Padahal kaulâ bân panjhennengngan target kebaikan sè bisa didapat dari sebuah amal, dari suatu amal, panèka tadâ' laèn saamponna kaulâ bân panjhennengngan napa? Mutaba'ah. Atoro'. Mutaba'ah, atoro'. Atoro' dâ' ka napa? Kitab Allah. Atoro' jhughân dâ' ka sunnata nabiyhi. Lampa sunnah, lampa sunnah, lampa sunnah Nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sangat lerres ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amrain. Taraktu fikum amraini, in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Nèngghâl sèngko' dâlem dhibi'in bâ'na kabbhi duwâ' parkara. Dhâddhi maksoddhâ bâdâ duwâ' parkara, bâdâ duwâ' kanè'matan, maksoddhâ duwâ' parkara, duwâ' kanè'matan dâri Ghustè Allah. Kaangghuy dhâddhi sekkenna ommat Muhammad dhâddhi orèng sè bhendher. Kaangghuy dhâddhi sekkenna ommat Muhammad jadi yang benar. Kaangghuy dhâddhi sekkenna ommat Muhammad jadi yang selalu diridhoi Allah. Lakona ta' pot-lopot. Lakon teppa'. Sè anilai jhughân èngghi Allah dan Rasulnya, ini kali. Ponapa duwâ' parkara panèka? "In tamassaktum bihima lan tadillu abada." Mon bâ'na bisa berpegangan, tamassuk, ghu'-tegghu' bâ'na, berpegangan bâ'na dâ' ka duwâ' parkara jiyâ, lan tadillu abada. Maka salanjhângnga rè bâ'na ta' kèra bhâkal sessat. Salanjhângnga ta' kèra bhâkal sessat. Salanjhângnga ta' kèra bhâkal pot-lopot. Salanjhângnga ta' kèra bhâkal ro-kalèro. Salanjhângnga selalu benar, benar, dan benar. Ponapa dhâri dua parkara? Pertama, kitab Allah, Al-Qur'an. Wa sunnata nabiyyihi, nomor dua, tadâ' laèn, lampa-lampana nabina Allah. Lampa-lampana nabina Allah, sunnah-sunnana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma hiya sunnah? Ma huwa sunnah? As-sunnah ma udhifa ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èkoca' sunnah panèka sesuatu yang disandarkan kepada Rasulullah. Min qaulihi Rasulullah, wa fi'lihi min aqwalihi Rasulullah. Dhâbu-dhâbuna Rasulullah, wa af'alihi, lako-lakona Rasulullah, wa ahwalihi, tèngka-tèngkana Rasulullah. Sampè' ka ponapa sè disetujui Rasulullah, walaupun tadâ' parènta dhâri Rasulullah, tadâ' larangan dhâri Rasulullah, cuman Rasulullah menyetujui, nah, persetujuanna Rasulullah bagian juga daripada sunnah. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèng è ka'dinto bhâru kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i kabhennaran. Dhâddhi, jhâ' pas adhâr-bhendhârraghi dhibi'. Bân polè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pas selalu bersikap seperti kita sudah orang jadi yang benar. Jhâ' ndhâr ghâllu, kita torè rolatè angghuy kacamata dhimèn. Kacamata napa? Kacamata Al-Qur'an bân kacamata sunnah. Apakah can Al-Qur'an nèka betul-betul benar? Apakah can sunnah nèka jhughân betul-betul benar? Baru kita napa? Meyakini bahwa apa yang kita lakukan itu benar. Mon ghun can karep, ma'. Sè uji'na abâ' bâdâ nèng ka'dinto bâdâ è antarana imma dhâri sètanna, wa imma dhâri nafsona, wa imma dhâri nafsona, wa imma dhâri sètanna, kan jhâ' duwâ' nèka, mon. Sè duwâ' nèka mon teppa' ka rèng sè ghus-bhâghus bânnè ngajhâk jhubâ', ma'. Nafso bân sètan, sètan bân nafso, bilâ mangghi'i orèng-orèng ahli ibadah, panèka bânnè ngajhâk adusa, bânnè ngajhâk ama'siyat. Ngajhâk dhâri apa sè kaibadah nèka dhâddhi sala, sè diumpan kalabân kabhâghusân tor kasaèan. Mangkana can kitab Burdah rowa. Can kitab Burdah èdhâbuwâghi, "Wa khalifin nafsa wasy-syaitana wa'sihima, wa in huma mahadhakan nusha fattahimi." Ya. "Wa khalifin nafsa wasy-syaitana wa'sihima." Jhâ' torotèn nafsona, jhâ' torotèn sètanna, ayu ma'siyatin sètanna, ayu ma'siyatin nafsona. Dhâddhi, mon ama'siyat, jhâ' ama'siyat ka Allah bân ka Rasulullah. Torè ama'siyat ka sètan bân ka nafsona. Mon ama'siyat, mon adhârâka, jhâ' adhârâka ka Allah. Jhâ' adhârâka ka Nabina Allah. Jhâ' adhârâka ka Allah, jhâ' adhârâka ka Rasulullah. Adhârâka ka sapa? Adhârâka ka nafso bân adhârâka ka sètan. Nèka. Dhâddhi, para pencinta, para pendengar Qauliyah 371, napa sè èjhânjhiyaghi Allah bagi orèng-orèng sè ampon la beramal soleh, beramal baik, beramal sè betul-betul èpakon atoro', sè ètonton sareng kètabbhâ Allah, Al-Qur'an bân sunnah Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor adhâsarè kalabân kaimanan, adhâsarè kalabân kaimanan, betul-betul melakukannya karena kita selaku orang iman, rèng mukmin. Napa sè èjhânjhiyaghi Allah? "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Maka falanuhyiyannahu, maka yaktèna aparènga aberri'a ongghuwân, malessa ongghuwân, aberri'a ongghuwân sèngko', dhâbuna Allah, hu dâ' ka iyâ sè man amil, aberri'a hayatan thayyibatan, dâ' ka kaodi'ân sè thayyibah, dâ' ka kaodi'ân sè bhâghus, dâ' ka kaodi'ân sè saè, dâ' ka kaodi'ân sè mapan. Kadhi ponapa sè èmaksod kalabân kaodi'ân sè mapan? Dhâddhi orèng soghi? Bhunten. Dhâddhi orèng sè serba ada? Jhughân bhunten. Ta' nanto, maksoddhâ ta' nanto. Ta' nanto kalabân kasoghiyân sè èparèngaghi Allah. ta' nanto kalabân kaserbaadaan sè èparèngaghi Allah, belum tentu. Bâli' ca'èpon dhâbu, hayatan thayyibah nèka bâdâ duwâ'. Pertama, al-qana'atu. Dhâddhi, napa hayatan thayyibah kowa al-qana'ah. Napa qana'ah? Ridha bima qusima. Ridha ka sè pon la dhâddhi bâgi'na dâri Allah. Dhâddhi kodhu tarèma. Dhâddhi nè'mat napa bhâi sè dâpa' ka abâ' kodhu tarèma, sokkorè. Bânnè nè'mat dâri Allah èbâghi, ètarèma kalabân èparèddhengngè. Bânnè ètarèma kalabân èpongkorè. Bânnè ètarèma kalabân èsarodhengngè. Bânnè tongghel panèka. Ini la ta' cocok, bârâmpa dheng nyorodhengnga. Dhing ta' cocok, bârâmpa ngot-merengngodhâ. Dhing ta' cocok, bânnè sapanèka. Berarti sampèyan ghi' ta' amal sholeh, nya. Berarti sampèyan ghi' perbuatanna ghi' ta' sholeh, nya. Mangkana sènga', sènga', sakalèyan aghi sènga', jhâ' nganggep sabâdâna apa sè èkalako itu baik, itu benar, itu tepat sesuai pandanganna abâ'na dhibi'. Torè sadhâjâ kabhennaran pondhut dâri sadhâjâna ponapa sè ètantowaghi Al-Qur'an wa sunnata nabiyyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kodhu dâ' ka'issa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi qana'ah. Dhâddhi berarti mon bâ'-abâ'ân la napa? Ya nyaman, ma' ghi. Abâ' la nyaman, napa sè èparèngaghi Allah, abâ' asokkor. Èangghuy napa bâdâna, èangghuy napa dâpa'an nèka. Ta' manyambi ruwet ka abâ', ta' manyambi sibuk ka abâ'. Lebbi-lebbi kasibu'an karuweddhân nèka nyambi'i abâ' sampè' lalai-lalai tor ènthèng-ènthèng ka ibadana abâ'. Lebbi-lebbi ka sè èfarduwaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna lakona lalai, karna jabatanna lalai, karna kantorra lalai, karna usahana lalai. Aduh, ampon nèka. Ampon panèka. Paènga', ghulâ bân sampèyan ta' sennengnga neng è dhunnya. Ghulâ bân panjhennengngan ta' sennengnga neng è dhunnya. Ghulâ bân panjhennengngan molèya ka akhèrat. Molèya ngadhebbhâ ka Allah. Kasennengngan nèka torè sarè neng kissa. Kasennengngan nèka torè sarè neng è ajunan Allah. È dhunnya saponapa panjhennengngan ngaollè kasennengngan? Ngaollè kabhunga'an. Kadhi napa kèng èrassa'aghi kabhunga'an dhunnya nèka? Justru mon kaulâ bân panjhennengngan ca'èpon mon mangghi'i kabhunga'an dhunnya soro tinggalaghi, kok. Mon nabi mangghi'i kasennengngan, kabahagiaan duniawi nèka terus tinggalkan. Tinggali, pokok onduri. Terus onduri. Karena panèka justru sè bânnya' ngibâdâ ka kaulâ bân panjhennengngan sulit kaangghuy mendapatkan kebahagiaan, kasennengngan kelak di hadapan Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Aduh. Kaulâ nèka mangkèn bâdâ kegiatan pagi jhâu, Ma'. Bâdâ kegiatan pagi jhâu nèka. Sè ka'imma enca'an panitianya jam 8 harus sampai. Mangkèn sudah jam 6.40, 40 piro ini? 46 nih. 46 apa 47 nih? Ah, usah ngeber nih. Pencinta pendengar Kuliah 37 sè bhâdhân kaulâ hormati. Nèka sè pertama, dhâddhi qana'ah, qana'ah. Dhâddhi sè èjhânjhiyaghi Allah, orèng sè beramal baik sesuai Al-Qur'an, orèng sè beramal baik sesuai sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân èbhârengngè kalabân dhâsar iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah bhâkal aparènga qana'ah. Pas awir rizqil halal. Iyâ, iyâ. Dhâddhi, duh, nèka kenikmatan sè sangat rajâ, Ma'. Selain daripada ompamana dhân kaulâ ta' mangghi qana'ah, ompamana dhân kaulâ ta' mangghi qana'ah, ompama selalu, napa, selalu korang, selalu korang, selalu korang, ompamana selalu korang. Ta' endâ' abâ' pas narèma napa bâdâna mon ta' dhâ-padâ bi' orèng sè laèn sè la sukses ompamana. Coma, jhâ' sampè' jhâu dâri sè halal. Awir rizqil halal, atabâna kaulâ bân panjhennengngan kèngèng jhânjhina Allah kalabân perbuatan amal yang baik, didasari kalabân keimanan, manabi Allah bhâkal aparènga salalu rizki-rizki sè halal. Rizki-rizki sè didapat dari usaha yang halal. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma tarètan sadhâjâ, ca'èpon manabi bâdâ dhâbu sulit èpangghi'i, sè halal karna mennanga sè haram. Èngghi bisa jadi, Ma'. Sulit èpangghi'i sè halal, sè la berurusan kalabân usaha yang benar, harus mengikuti seperti apa Rasulullah berusaha, seperti apa Rasulullah berdagang, seperti apa Rasulullah berternak, umpamana. Wuh, noro' Kanjeng Nabi, jâ' apa sè ollèya? Mon noro' Kanjeng Nabi, jâ' apa sè ollèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Pencinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Dhâddhi, mon mangkèn manossa nèka ampon la merasakan ta' dhuli nemmo, ghi ta' dhuli nemmo, angghep la. Mon lèbât dhâri jhâlân sè bhendher, lèbât usahana sè halal, mon ta' ngangghuy cè-rocè. Jhâ' makè dhâghâng ajâm, makè dhâghâng ajâm mon ta' pala ngangghuy rocè. Dhâremma makè ajâm la matè rowa èsambelli. Ajâm la matè èsambelli. Yâ, ta' sadhâjâna apa nèka orèng-orèng sè rocè napa. Nah, mowa ajâm bâdhi pickup, mowa ajâm bâdhi mobil-mobil ajâm rowa kan bâdâ mobil ajâm, buwâ. Kan jhâu, Ma'. Kadhâng antar Madhurâ jhâbâ, Ma'. Antar Madhurâ Sumenep Bhângkalan, Ma'. Dhâggi' jhâ' bâdâ sè matè ajâm ro, èco'-kèco'aghi. Sè la jhât katon matè pas èsambelli. Bâdâ sè jhât lakar matè ètoro'aghi kèya. Bânnya' karocèyan-karocèyan nèka, Ma'. Bânnya' karocèyan. Jhâ' rèng jhât sanèka ampon la sapertèna manabi dhâri sè halal katon ta' paddhâng. Manabi dhâri sè halal katon ta' paddhâng. Manabi dhâri sè jur-jujur maksud. Manabi dhâri sè jur-jujur katon ta' paddhâng. Papaddhângan dhâri napa? Yâ, paddhângan dhâri sè haram. Dhâremma? Li ghalabatil haram. Jhât sapanèka, li ghalabatil haram. Karna ampon la mennang, ampon la mennang kaharaman. Manossa ampon la ngarassa'aghi dhâri sè haram sukses, dhâri sè haram tekka hajhât, dhâri sè haram jadi banyak, dhâri sè haram selalu hasil, dhâri sè haram. Sanèka. Dhâddhi pas ta' endâ' kalabân usaha-usaha sè teppa', sè jujur, sè bhennar, sesuai abâ' kodhu mencontoh. Nah, mencontoh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atoro' Al-Qur'an bân sunnah Nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, yâ pas nyata nèka, tarètan, pas nyata. Dhâddhi, mon la mennangan haram nèng è abâ', mon la mennangan haram nèng è dâlem abâ', berarti jhât amal solehna nèka ta' kowat. Berarti amal bhâghus nèka jhât tadâ' ampon. Tadâ' ampon nèka. Dhâddhi mon selalu abâ' mengarah kepada hal yang curang, kepada hal yang haram, kepada hal yang khianat maksudnya. Ghâmpang ghi' rocè, adhâghâng rocè, ausaha rocè, dhâddhi rèng noko, dhâddhi andi' toko rocè, dhâddhi penjual rocè, dhâddhi tokang kasap rocè, dhâddhi dhâghâng ajâm rocè, dhâghâng bhâko rocè, dhâghâng bherrâs rocè, dhâghâng aspal rocè, tokang proyek rocè. Nènè' sadhâjâna kabbhi tadâ' laèn kemudahan abâ' mangghi'i can dhibi'in kanikmatan sukses karena abâ' mendapat apa yang diinginkan, tetapi ta' ngartè atau memang sengaja di situ ada haram, memang harus, napa, harus lewat sè haram umpamana. Jhât abâ' pon la tao jhât kodhu lèbât dhâri sè haram. Korupsi apa polè? Korupsi apa polè? Nèka tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka berarti nèng è dâlem mereka-mereka nèka jhât tadâ' amal-amal soleh. Jhât tadâ' amal-amal bhâghus nèka. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Jhât tadâ' amal bhâghus nèka. Sè tadâ' amal solehna nèka. Na'udzubillah, dhâddhi parjhânjhina Allah nèka ta' èbâghi. Dhâddhi mon Allah aberri' qana'ah, mon Allah aparèngè qana'ah, mon Allah aparèngè rizki sè halal, ternyata sè didapat, kenapa harus lewat usaha sè haram? Dhâddhi nèng è dhâlem abâ', dhâddhi koreksi diri la. Dhâddhi nèng dhâlem abâ' nèka cè' tadâ' kabhâghusân. Jhâ' rèng dhân kaulâ ampon afokus, jhâ' rèng dhân kaulâ ampon aberjamaah ka masjid. Sè ta' dhâddhi okoran mon ghun berjamaah nèka, Ma'. Sè dhâddhi okoran nèka sah dan tidaknya apa yang dilakukan sesuai kalabân tuntunan Rasulullah lèbât èlmuna Allah. Sanèka lho. Bânnè kebaikan nèka, bânnè kebaikan nèka sè dilihat oleh manossa bân jhâ' rowa, bânnè. Sè polana berjamaah malolo rèken abâ'na rèng bhâghus. Sè polana abâ'na ibadah malolo jhughâ malem rèken rèng bhâghus. Penilaiannya bukan dari situ. Penilaiannya kaulâ bân panjhennengngan amila amalan shaliha. Amila amalan shaliha. Ngalakowaghi kalakowan sè bisa bhâghus. Dhâ' remma sè bisa bhâghus, iyâ ngalakonè kalabân èlmo sè jelas. Bânnè ngala' samajjhâna bân kor pahalako nyonto'è orèng bhâghus can dhibi'in palebbi bhâghus mon orèng bhâreng aberjamaah. Ta' patè rutin, bân sampèyan lebbi rutin. Belum tentu yang lebih rutin berjamaah itu akan memenangkan nilainya daripada orang-orang yang kurang berjamaah. Mon samangkèn sè ta' berjamaah, alakona sholat nèka kalabân ibadah sesuai kalabân èlmo, sedangkan sampèyan sè matettheng pas berjamaah, ompama nèka, sè matettheng pas berjamaah, ternyata bânnya' kasala'anna. Syarat-syaratta ta' èangghuy, syaratta qudwana ta' èangghuy, syaratta berjamaahna ta' èangghuy, syarat-syarat yang di dalam sholat pun juga banyak yang tidak tahu, tidak paham. Dhâddhi, jhât sholatta la sala, berangkat la sala, mangkatta jhât sala, mangkatta jhât kalèro, ibadahna jhât alakona ta' teppa'. Nèka karogiyan sè sangat rajâ nèka. Karogiyan sè sangat rajâ. Mangkana ca'èpon Allah, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Berarti kèngaè. Allah Ta'ala ajhânjhi aberri' kaodi'ân bhâghus, aberri' kaodi'ân nyaman, aberri' kaodi'ân senneng. Dhâ' remma sè maksod kalabân kaodi'ân senneng, orèng kaodi'ân bhâghus, mapan, mapan, sopan, mapan, baik. Nah, panèka tadâ' laèn, bilâ ampon la kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè qana'ah, otabâna kaulâ bân panjhennengngan salalu usahana lèbât dhâri sè jujur. Usahana ta' lèbât dhâri sè haram. Ta' lèbât dhâri sè haram. Ta' lèbât dhâri sè haram. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Dhâddhi sadhâjâna pagghun kodhu bâdâ dhâsar iman. "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun." Harus nèka. "Wa huwa mu'minun" nèka harus. Jadi kita melakukannya harus betul-betul iman kepada Allah dan Rasul-Nya. Amin ya rabbal alamin. Ghâ-moghâ pagi mangkèn korang 4 mennit dhâgghâl ghi. Kaulâ bersiap-siap panèka kaangghuy aktivitas pagi sè jauh mangkèn nèka. Ghâ-moghâ jauh ka tèmor nèka, Ma'. Ka tèmor hampir full tèmor nèka. Ka tèmor hampir pol tèmor nèka. Ghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi dhâddhi manfaat tor barokah. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bân panjhennengngan lebbi ngartè polè bahwa amal baik itu tidak bisa dinilai oleh dirinya sendiri. Sedangkan dirinya sendiri masih dalam kebodohan, juga tidak bisa dinilai karena orang lain. Mon rèng laèn tadâ' lo-manglo, mon tadâ' rèng laèn tadâ' rèng arang-larang, tadâ' rèng arang-larang, tadâ' rèng lo-manglo, èangghep abâ'na la alako bhâghus, oh, belum tentu. Torè, sadhâjâna dhâsarèn kalabân èlmo. Mon can èlmona bhendher, ghi' la bhendher. Mon can èlmona lopot, jhâ' samaksa dhâri ma bhendher. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saporana èngghi, cokop saka'ènto bisaos, ta' dâpa' sajjhâm nèka. Dhâddhi, insyaallah pola lagghu' bisa lengkap pola lagghu'. Dhâr tadâ' odzur, dhâr tettep kaulâ bân panjhennengngan selalu bân selalu napa? Berkholiyah 371 neng bâkto tor frekuensi sè padâ. Sala lopot korang lebbi nèng tengngolè samar, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam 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 warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ma' ghun èkaèdhing dhi budina dhing Joker. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ceng Res, di Mba'an Takwer, Res. Oh. Nyebbhutan mèra ghighirna pabrik dhâggi'. Zoom 505. Kuwi apa ta, ya? Terus ke kaci ya, dijekna ya. Tato, tato, benang, benang, benang. Iya, apa ya? Ta' bisa mon dinana, ta'. Cè' rajâ nongko. Cung. Benang, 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 udah, benang, udah, benang, udah. Bali, bali, Jumat. Keramik gagal tok. Beres yang beli di biasa sebul, bro. Biar HP-na. Cè' rèng bolana. Cè' rèng ghi' teppa' bâdâ luar ghulâ. Ka dâlem bâteng moncong. Benang, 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 Pak Ji Baruk, Pak Ji Baruk. Jual benang, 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 Pak Toto benang. Ya matè, coba dini, Cung. Lepas lah. Aku tak mati, aku di luar. Ente, Cung. Ji Baruk, oh, sengo, benang, sengo, benang, sengo, dah. Benang, Pak Singo. Tepang ngècan semen. Tam lagi sepul. Boleh kan, Cung? Oh, wali ke semen, pedang benang. Tiga lah, Ji Baruk. Bapakna Encong ghânèka. Tiga lelek entes, pèkèra ghânèka. Pengajian anak-anak tingkah. Ya, seterus sih. Bos, ante. Aduh, dai. Ada ya. Belaing belego. Duh, ya Allah, masih nikam biancung. Lagi ada lima dok, lagi. Dai, chat ngari, chat. Cengkal-cengkal ka kabbhi. Adâ bân bajai. Ta' bâli pacoba naèng, Pak Jai. Ini kah. Pak Gadang. Caca, Bang, to. Mari caca, to. Apa, ya? Kita nyawa. Kita mor kello-kellan, bro, kello-kellan. Ghulâ bân bân ta' kèng ta' polong nèka. Ini Pak Gadang, mau dong, Pak, ya, Pak Gadang. Ya, toh. Api. Lokal, singo. Ajai, lokal kabbhi. Lot, anu. Kèng sentra. Bânnya' kancana. Ajai. Singo, ada apa lo kabbhi? Indra Marma sama. Ada. Ajai. Oh. Ini ngomong Ajai. Singo. Singo ta' nyaot. Malèng semmèn, rè. Nah, kena tinggal kopi. Torot, jârèya aèng. Jaga jalan sedikit. Iya. Kena, kena tinggal. Pada saya pote makin. Torot. Si Faruk. Ke tengah lain, ke tengah lain. Begitu. Bâdâ anu. Ngèdhing, To. Ngèdhing, To. Assalamualaikum sejahtera. Anu, Ki Faruk. Bâdâ Dom. Dari Pak Apel, Pak Apel, Pak Apel. Ka sejahtera, Ki Faruk ra, corong, ya. Sok, Bang. Ayo, Kak. Sok, Bang. Pak Apel HT, Pak Apel HT. Oh, gitu. Oh. Oh, coba ada. Ada Pak Batin. Oh. Begitu. Tello mangkèn tèmor, tèmor, bârâ', bârâ', tengnga, tengnga. Iyâ, Bu, kelompok. Menjawab. Entung, entung baju, si Faruk. Hitung Raden. Jadi, kurang satu, bolo, obek, kasabidhâk. Candi Tekle to sabidhâk. Ibu. Mondrono nyelono ta. Molaè arè Minggu, masenjung, ta' osa ajâwâb salam neng è hati. Langsung kanten dari Extra Max, langsung kanten. Sering ya, Dong bâdâ, Arya bâdâ. Kan tengok. Kok bâdâ, Dra? Ta' kèra dâ-madâmma, Dra. Adâ' kala. Kala mon ka lokal. Maka yang kue deklek lemah ibuan. Mon ka lokal kala, Kun. Begitu. Lajâi lokal, ya. Lajâi lokal, ya. Ini tak cocok, sorry, ya. Jadi, macam-macam. Tenan, pededet ngeceret. Dinto to' ghârâ terros. Ta' bhendher, Lin, to' ghârâ terros. Apa ghedhâng kabâlâ ka masenjung molaè lagghu' ta' osa ajâwâb salam neng è hati. Ngakanè bârung, Bu. Bu Bukto. Begitu sarapan pagi, tak masuk saya. Entah seng, seng, seng. Entar ka tèmor bâri' ghulâ. Enggak. Segala sesuatu. Dinto. Mantep nih, guys. Gaduh. Tak mau temuin Lintang. Udah masuk situ, kenapa? Korek. Korek. Bânnè aksesoris. Aduh, korek, korek, korek. Hebat, Pak, Ibu Soh. Di bârâ'. Hari ganti. Itu ndak, Rian. Pak Toto tajem, Din, Pak Toto tajem. Korek. Begitu. Foto kasalèyan, dek kasalèyan nyaman kan, Pak. Kan, Pak. Sugede. Dinah, no, ta' èmo jhâ' mon ka bârâ', nyamanan ka Bayudan, ya. Begitu Kè Faruk bân Toto nyaman ka dâ'enna'. Sè tèmor ka Calowar kabbhi, ghun Din Mas Indra ghi' buru maso'. Ada. Dengan berkorban sebenarnya. Gitu. Mati aku dulu. Pokoknya tak ngarang. Saja ya, ada pas temas lagi nih dia. Mun saya Indra bâdâ ngecit saja. Èlang, ya. Lober. Bânnè ghun èlang, Lober, sanonto. Begitu. Aduh, aman. Pas bungkol suara, ganti. Iyâ, tambah aja deh. Atambah anu sakonè'. Atambah. Saènga, saènga glinting, kira. Mas Indra, Mas Indra. Itu rasa èlang, rasa èlang, ya. Pokoknya mending lagi di monyet apa gitu. Belum. Kè Faruk, Kè Faruk. Haji Faruk, Kè Faruk. Faruk, Kè Faruk. Taron. Taron. Kè Faruk. Ta' èkaèdhing nanti. Gitu. Neng ta' 50 ghântè. Korang sapu pagi kan punya Indra ya. To', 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 to'. Di banjir mana? Nik, duh, betal bârâ, Kè Faruk. Apa sabit? Taron ghâllu, taron. Din bi'an nyaman, Ki. Maksudnya, bârâ' tèmor, maso'an sè di bârâ'. Roger. Deng la kalah. Jârèya keluar lengser, Jâ, iyâ, ghun nyaman la. Enga' jârèya setel nyaman, kor. Enten tar kopi, nyaman dâ' remma. Lamon din Toto bisa di tèmor nèka, nambu kabbhi nèka ghulâ. Seperti itu. Berada seperti perasaan begitu. Iyâ, Rian. Lah, iyâ, ro, mon sowara cè', cè', cè'. Korèng, Ki. Maksudnya, ka'dissa' antaran bârâ' tèmor itu lebih skip ka tèmor. Coba cekkel ka kabbhi. Teng nè pagghun bânnya' nyelodor, kèng kala sè dirimpèyan bân Toto. Roger. Arèya cè' bhâsa nang frekuensi, ya. Ada bhâsa nang frekuensi, nggak real lah, kan. Kan mangkana ada nih, Pak. Korek. Kamma Toto, Pak. Indra, Indra. Kolelang, Ban. Sayang Mas Indra. Ah, sing Mas. Ini siapa? Toto, Toto. Seperti itu. Seperti itu dan seperti ini. Saya dan saya pon. Saya ta' ngajhuweng di arè 80. Tetep ngajhuweng 100. Mas Indra. Naga ini ke suara kalah. Boleh Pak Ria suara kalah. Kamma Pak Gadang. Begitu, bâ'na monitor ka audio apa monitor ka hatèna? Demikian, Mas Indra, Mas Indra. Sampèyan nyaman ghâllu, tuh. Mangkana pangghi jâ' berarti. Ma', ngono jâ'. Maso'. Maso' Indra, ya. Ya, tolong. Tuh, sè bâdâ neng è perangkat, ah. Maksudnya sè bâdâ neng è Coba dong monitor. Itu ndak cocok karena tidak keluar dari pancaran, langsung keluar dari itunya sendiri. Mon amonitor neng è hatè. Ada lagi, Pak Daud, ya. Orèng monitor kadhâng can sè andi'. Wah, apa sih yang dia? Korek. Tidak kok betul tak kelar lah. Tuh, neng è pasangin audio, è pasangin multi, neng è. Entah, tengki-tengki ya, anu, ya. Iya, nyaman mon apa no. Tapi mon è monitor neng è pesawat. 240 tuh. Pancaran. Laèn. Nah, mon la nyamanan monitor neng è keluar dari pancaran. Iya, Pak. Bentar, siapa tuh, Tor? Kira maksudnya. Caca Bandindra. Korek. Mas Indra, Mas Indra. Bâdâ induksi. Kan semma' ngangghuy teklek. Bâdâ induksi, sehingga bâdâ ngajhuweng sakonè'. Sekarang memang sudah begitu. Mas Indra, Mas Indra. Aduh, ma' panas seggering kena, aduh, aduh, aduh. Makè kilometer lagi ghâgghâr palèng. Dra, boleh, Dra. Dra, Dra. Pun, kan mater ya. Ada. Kira-kira ada pegel, Pak. Pistol kan? Tak keluar layar, apa? Anu, Dewa. Èbâca bân sapa, Ki, buru, To'? Begitu coba, Ron. Lecak, Dra. Kan bagus mon lecak. Mon lecak bagus, ganti. Bâdâ meteran ghâgghâr, Ki. Waalaikumsalam. Ka'dimma, Kè? Bung Din Indra, ngeneng itu nilai semua. Aduh, jar. Aduh, langsung mangkat. Kabâlâ lecak, sekring bulâ, wuh, bulâ, bulâ. Dineng arè pèla. Olo ka sè ghâdheng. Sekring, sekring la lecak, la ngongo'an. Jhâ' ghi' toto' bâdâ. Ta' ngebbul rè kèna. Jhâlân kamma sè ta' onèng sampèyan. Main ngebbul, bâdâ ajhuwâl sapè. Bâdâ sè bel, bâdâ sè. Rojhât. Seperti itu. Bâri', sampè' kosong napa sampèyan, Pak Ghâdhâng? Kol 10. Tuh, sampè' kol 10, Bra. Pas ajung-ajung sakèlè Masjid Agung. Masjid Jami. Sumenep. Sampè' kol 10. Kudu cabut. Rambu. Ma' enga'. Enga' monyèn patè èbelli. Sè dâ'emma sanapa, Pak Dewa? Ndak, sè bhâreng, kadhâng bhâreng nyonya bâri', anu, adhep lao', adhep dâjâ mobil sampèyan sudah. Begitu. Bagi sapa lo, can ghulâ? Sapa bagi bârâ', jârèya bârâ' kèya, jârèya. Bâr, ambâ. Rombi, ya. Begini, bârâ' rombi, ya, kalawan. Begitu. Saya bhâreng nyonya, bâri'. Nah, sampèyan mobil adhep dâjâ, pon. Ganti. Yang kini Ya, cep. Ya, cep, masalah Pak Jagung. Ayo, sarapan dulu, cep. Toro' marè sarapan. Nèka aja. Firman, Pak. Untung tak bisa. Adâ'. Din Dewa ta' kèdhing, ghun Din Ki Faruk bân Toto'. Napa todus? Yâ mon todus, cè' ngèbâ nyonya. Ghulâ Bânnè masalah todus. Sampèyan biasana mon dâteng ka omah, bahasan ngaco. Halo. Nanti aku aja, agak. Aduh, aduh. Biasana mon sampèyan anu, makesap. Harum bâri' sapa, Dra? Anu, anu. Binè kaulâ ta' mandum break. Komat, Ki. Jhâ' su'udzon, Dra. Jhâ' su'udzon. Ta' kèra, Dra. Tao diri, apa padâ kènta. Kènè, bâh, mè' aobâ, Mbak, Dra. Repot. Ono kalul kalam. Ta' nèng patèyan. Mon bilâ ta' ngerti. Perjalanan ya. Tapi nang ngalè. Bâdâ nèntèng, Bro. Yâ, lo tellowan, kok. Kok Firman, Tata' Jagung, lo tellowan. Itu sè la janji. Ngetemmo, lèntang. Pon apa namanya, kok èngèr kata dia. Terro. Mon terro sonnat tello kalè. È Bangkalan. Biasa tah makessa biasa. Mon anu. Mon ta' ghâdhâng. Sapa bâri' Dra sè anu, sè anu bân Dra. Biasa, dong. Lah. Bâdâ perang dunia. Kok. Palèng molèna benteng sè ngebbher. Jadi, masih kèdingngaghi rèya. Dâri lao', dâri bârâ'. È tèmor nembu. Caca bân rèng Karduluk, bi. Halo, orèng Karduluk bâdâ sè monitor? Encong tanggung jawab. Andi'na Haji Faruk tegghâ' loudspeaker-a. Èmellèyaghi, yâ. Èmellèyaghi, yâ. Sè asli. Lagghu' entara, lagghu' malem entara ka jemput dari Gresik kadâ'. Sapa dora kadâ'. Ngèrèng nampaknya, anu, ta' nyaman kabbhi ngèrèng main kal-okalan. Ah, Kè Faruk, Kè Faruk. Adâ'. Lobor. Lobor ta' molong. Begitu. Anu Banjari gitu. Lèbât kanto. Ta' kèra ngècèng ghulâ, jârèya. Bi' ghulâ ta' nyoncèng, caca Madintra, sampèyan. Jâ' sangkèng mattowan ghulâ sè kennal bi' ghulâ, nyoncèng. Tra, tra. Tangkè. Kè Faruk, Kè Faruk. Jârèya ta' bâri' tao kan, polana anu, ngara èontalana bom. Saya kèdhing, Kè Faruk. Ma'lè ambu, Albejuri. Ki. Ki, anu, Pak Dewa, Pak Dewa. Pak Arya. Tao ghulâ kan kasambu' lho. Ma' tao ca'na ghulâ, masa' bâdâ orèng siaran langsung. Mangkana lè, bâdâ jâ' rok-orokan, baru ta' enga' ghulâ jâ' Indra. Ta' kèra nyoncèng ghulâ, mon mattowan sè molod, pagghun nyoncèng ghulâ, jâ' rèng kennal ghulâ mattowana. Mon Indra ta' patè kennal, kennal ghi' buruwân. Oh, ta' bang lo. Berarti lakar tadâ' undangan dâpa'na ka ghânèka, Ki. Aduh. Aduh. Adâ'. To', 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 to'. Pèna ta' berfungsi. Indra amolod dhibi', to'. Sebagai gending. Oncèng Indra sera dâteng. To', to'. Apa ra, Ris, neng-enneng ghâllu, Ris, rèng towa caca, bân ro'-noro' sakalè, bân lor-nyellor. Èdingngaghi, lu. Na'-kana'. Èngghi, Kè. Saporana ka'dinto. Jâ' hari jâ' rapa, ma' ngaduna pesawat malolo, jâ' rèng-orèng ko' bân tetep bâdâ parlona. Bânnè ngadu, Kè. Kaulâ dhin empèyan bânnè Toto sè kèdhing ghun, Kè. Lho. Ka Indra ghânèka molod sampèyan ngonjhângnga na'-kana'. Jâ' dhika lako caca bhâi, Ris. Mon parlo ka kanto sampèyan bi' caca nèng sèrèt bhâi, mon ta' èkèdhing dhi' kaulâ. Ta' kèdhing. Dhin empèyan ko' bân dhin Toto ghun sè kèdhing. Sugadang ghânèka kaulâ. Cè' katembhâng Sugadang. Lebur ma' Sugadang kaulâ, sè ghi' lanjhâng omor, tuh. Adâ' Indra ngara. Palèng persiapan ngara, mè' pola medhek anu mangkèn ngara, medhek terop. Èngghi, to. Cè' rèng ngassanè sabâna dhi' lao ghuru nèng pangellasan. Masih pon ambu ngellas. Laon romana, Ki? Èngghi, tanèyan lanjhâng, ghuru. Ulang. Tengngana tanèyan nanti. Iyâ, kassa' ghuru. Tobung ghun breaker, ghuru. Di bâdâna ghuru, ghuru lorong. Kan cè' lèbâr tana, ghuru. Ki boleh kassa'. Bâdâ lorong. Tobung. Breaker sa-Kabupaten Sumenep, yundang kabbhi, ghuru. Wah, lèbâr, kiyan. Bersè la, bersè la. Alhamdulillah. Coba bâdâ tamoy la. Ki, gimana, gimana? Ris, acaca, Ris, dhuliyân, Ris. Acaca kadhibi' mon la bersè. Ngallèya ko'. Ngallèya dâ' emma, Bân? Ngallèya ka romana, Bân. Ka 620. 620, jân. Dinna' ya' nyaman, entar 620, Bân. Ngallèya ka romana, Bân. Dimana anu rowa, to? Kancana bâ'na, to? Pangèlèn, to? Sapa? Haris Open, ya. Oh. GI ka tèmor. Oh. Wih, makanya bân kan dâ' la. Iyâ, GI ka tèmor. Anu, jeragan aja. Jeragan GI. Korek. Jam, to. Artèna mon èpatè'ana biji matè, yâ. Oh iyâ, mangkana ta' nèng lang-ngocang kolang ka jârèya. Èpaceklek. Iyâ, tako' sè nèndhâ, sè nèndhâ anona. Lanjut, Riz. Ko, apa ke? Lanjut, Riz. Gantè. Wah, ke. Sinyal pegghâ'. Ma' bâdâ sinyal pegghâ'. Sambung. Apa, Cito? Apa orèng, Ris? Masa embi', Ris? Oh, ayo. Coba tanya'aghi. Pasèra ka'dinto? Ejip. Ejit. Korèk, mon opet, kaulâ jip. Sapa ta' tengngen, Ki? Yâ, jhâreng jhâ' bânnya'an. Enga' modulasi Vicky katon lèntang. Mon Vicky dâ' ghighina. Ta' tao engko', jhâ', To', dhi bârâ', dhi tèmor apa dhi dâjâ? Mon Vicky dâ' ghighina, Ris. Iyâ. Tang dhi' ghi' ghenna' kèya. Cè' sikat kok bân malem, nyaman ghi' ngaèl. Iyâ, lanjut la, Ris, lanjut, Ris. Iyâ, Dewa. Apa, Dus? Man. Apa, Cong? Bilâ ke sini ya, terus? Duh, bilâ, Cong, ya? Bilâ tao bilâ, ya? Saya sempat. Iyâ, anu, langsung mellèyaghi ta' napa, dâ'. Bâri'. Dimma bâri' ma' adâ'? Ma' bapa'na sè ngalok salam. Yâ, bâdâ. Gitu, bâdâ. Bâdâ è lowar. Kemma kacong, Ka', adâ' bâdâ è lowar, Lè'. Bâdâ è lao', dâ. Bâdâ è lowar. Apa lako? Kan? Itu ada di luar memang. Dinna' èjowok so bapa', ca'na saya. Toman Toto, yâ nyaman dinna' dhâggi'ân mon anu, mellèyaghi la, Jo. Anu, na towa' kèya. Èman ta' pateppa' itu. Ta' anu. Sapa, Cito? Ca'na. Sitrum, bâk senggreng, bâk ta' tao. Orang sitrum, ca'na magnet. Jepri. Oh, iyâ, iyâ. Andi' buru ghi'? Tung. Masih. Jangan. Arapa la, To'? La, To', ghântè. Kèding, kèding. Iki niat. Adâ' ta' mancar la. Iyâ. Yâ, tang jhârum la tadâ', Din, bân. Kèrè sanga'. Ta' nèmpèl, ghântè. Iyâ, Pak. Iyâ. Sek-ressek, Kèng. Mon neng iyâ adâ' sakalè. Mon sè bâdâ jhârum adâ' sakalè, dâ' iyâ ghântè. Iyâ, iyâ, wè la. Iyâ, lanjut la. Lanjut. Mendhâ' la. Bâdâ capo' rè la. Ah, mara jâ polè rè. Iyâ, iyâ, adâ' neng, oh, iyâ, bâdâ polè kalowar la. Mara jâ polè la. Sorry, Dus. Dinna' engko' sinyal la mangkat ka voli buru, Dus. So, mon ta' rajâ. Itu, iyâ, Man. Yâ, bâdâ nattong èra, Man. Yâ, sè langghâr. Yâ, polana anu, ca'na korang magnet, ta' patè bânnya' sitrum apa, ca'na. Yâ, dina, Mas. Tuh, ghântè. Sè langghâr sèttong, Gun. Sèttong, sèttonganna odi'. Oh, sè langghâr anu, Gun. Bâgi rep-porep. Sèttonganna odi'. Tuh, karena sè lambo', Man. Karena sè lambo' begitu. Wih, sè langghâr jiyâ, sè manèddhâ ta' kellar, bâgi rep-porep, Dus. Iyâ, sèttongnga odi' èmlagi seppol sè matè. Ètonganna odi' kabbhi, anu, odi' seppul-seppul apa, nyaman, yâ. Bâdâ è dimma, To'? Di roma. Ma' rajâ, ma' rajâ bâ'na. Rajâ, yâ, ghi' buru taèlang, sina la matemmo mangkat ka Huwal, kèng dhuli dâteng, yâ. Bâdâ è roma begitu Albani. Apana Albani? Sapa rèya? Talango. Oh, Di. Sia. Aghâlâ' ghiyâ, na, Di. Iyâ, ta' tao. Ta' kèdhing, ta' kèdhing, kèna. Ya, coba. Noro' nangko' ta' lebur kèya jâ' kanti. Sabidhâk, oi. Iyâ, bâ'na sabidhâk. Nya' lo kalan-kalèyangè dinna'. Sapa andi' jâ? Sè dâlem, sè dâlem, sè ngangghuy dâlem, la, Kar. Oh, sè dua berempat, roh? Yo, Ahok, Ahok. Iyâ, iyâ. Iyâ, bagus. Jârèya apa odi' monitor la kanan, To'? Mending ghibâ monitor, la matè la, ta' bisa pateppa' polè, To'. Ih, la nyabâna ta' bisa, jâ. La kadhung la ècapo' rowana tèka monitor moso anu nadâ', ta' bisa. Ta' bisa pateppa' polè, manè kala apana rowa kanan, roh? Kala apana, yâ? Bisa èangghuy, bâddhân pola, Faruk. Bâddhân apa reppa, tembhâng? Yâ, Faruk ka Jibri. Lah, lanjut polè, lah. Lanjut, To'. Bân sapa Toto' rè? Yâ, ta' dâpa' dâ' enna'. Enjâ', cari, To'. Iyâ, kèng dâ' ka jâdiyâ, ghun. Kabâlâ adâ', kowa la. Adâ' ta' mancar polè, kowa. Enjâ'. Mancar, iyâ. Iyâ, kèng sè cella tadâ'. Katala. Kèng kènè'. Adâ' la. Ta' tao. Ta' tao, ndâ' iyâ ghântè. Mancar kèng kènè' dâ' enna', Man. Nakalan, masih bahayân kok, triple tempel. Ndâ' ta' kèdhing, jâ. Nyarè ghântèyan ta' nemmo. Oh, yâ, bâdâ polè muncul la. Kan bânnya' driver, To'. Adâ' ta' nemmo, jâ. Goyang-goyang. Nyarè engko' ta' nemmo, jâ. Bâdâ cè' resot kèya. Usa nyarèyaghi, usa messennaghi. Andi' napa? Enga' dina lengko. Lengko tong 4:30. Iyâ kan bisa, To'. Ngangghuy. Hah? Ngangghuy anu, To'. Ngangghuy VNL 195. Iyâ bisa, jâ' rowa driver. Iyâ rowa, na sot la bâdâ sot kadhâng. Nyangkè' enjâ', nyangkè' enjâ', dâi. Mènta alè' la. Bânnya' kok mungkin VNL 195. Sè asoko apa sè loros? Macem. Arè sè loros, arè sè adâ' sokona. Los rumah sakit kok. Kan bâdâ sè asokopa' kan, tong 4:30 ro. Iyâ, kan, sing la kala ghâbây input kan kala VNL lebbi kok. Ollè satekkeman. Bânnya' jadi. Iyâ, bâdâ neng na'-kana'an, mon neng na' tadâ'. Saya tanya'aghi. Oh, bâdâ dissa'. Iyâ. Palèng bâdâ Cempaka palèng polè, bânnya'. Iyâ. Ta' nyarè kèya. Apa ta' nyaman kadhâ' towa matè kadhâng dâ' iyâ, to? Begitu, tello. Olo kadi, cè' Didi Talango. Oi, oi, sabidhâk polè la. Sorry, la èlang, sinyal èlang polè ghi' buru. Mon èlang cè' sang maposang, arè kèng berarti mangkat ka bâli sinyal la. Jârèya andi' napa? Enjâ' ta' iyâ? Andi' nano? Andi' orèng? Tangan di sè bâdâ, sè sampè' dâlem, sè Ahok rowa, Ahok rowa. Iyâ, ma' bisa ngajhi jhâreng kontak ta' èangghuy. Yâ, biyasa. Andi'na pandit la dâ' iyâ la, Kar. Ghulâ kaèru kabhuru engko' ngollèna, malèna 1.600.000, to'. Palang engko'. Ècoko-coko è toto. Arowa ollè 600, Gun. Yâ, enjâ' ta' kèra 600, yâ. 600, la, Gun. Assalamualaikum. Apa, Ki? Apa, Ki? Telepon, telepon, Ki. Begitu ghântè. Ghântè, Mas Dewa. Dâpa' rejhekkè. Assalamualaikum. Dâpa' ini, tèko ta' dâpa'. Dâpa' rajâ kèya. Itu 848 itu, pangkalan mana itu, Mas Dewa? Oh, ya, anu. Gending. Ini mah? Gandeng ganti. Oh, iya. Rajâ kèya sini. Itu 848, kan rajâ kèya itu. Rajâ noso sè anu. Itu ganti. Iyâ, cèdhâ' tèmor. Burun buru dâ' tèmor ganti. 848 rajâ. Kèng anu apa, Deng? Wah. Nah, itu sakon. Iyâ, Jep, begitu. Iyâ, Jep. Lanjut lu, Jep. Dilanjut bi' ca-kanca sè laèn, ganti. Jep, ngènjhâma, Jep. Iyâ, iyâ. Angghuy, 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 Di. Ta' bisa mokka' engko' jhân la, Mas, rèng nyalè kabbhi bân. KRPO ta' bisa mokka' ganti. Iyâ, ma' bisa mokka'. Sè ta' ngontek. Ah, ta' ngontek. Engko' ghellâ' nyobâ lagghu. Ka 828 ta' mokka' jâ'. Iyâ, mala sè laèn budhâ. Kan ta' ngontek. Tao. Mon pamèkkèr aèna putar. Mon sè 818 adâ' ngèwès dâna sajân. Ngèwès 818. Karena kalau ke Sumenep itu kadengan ganti. Posisi yang menguntungkan ka engko' sè 828 apa sè 848? 828. Bâdâ 848. Menguntungkan kabbhi ka bâ'na. 848. Rompaèn puta. Kertas. 1583. 83. Jhât ghâllu nyoba engko'. Program ghâllu, yâ. Yâ. 15183. Iyâ la, Bang Adi Purnomo. Lanjut, Jep. Engko' standby. Ana cuma nama ini tas malon. Cuma neng 15-an. 15083, yâ. Ya. Betul. Adâ' la topo. Sè bâ'ân la neng 14-an. Iyâ. Itu. Iyâ. 15-an tadâ' ngennengngè. 13-an apa adâ' itu ngennengngè sudah. Kan mangkana. Kan mangkana, Jep. Begitu. Ya, ghâllu. Saya ngangaè anu. Ngangaè kontak ini, Jep. Ini benda ya, ngangaè. Rèng pesawat kona. Benda ya, ngangaè wajar kelajar ini. Ganti. Ayo, kok, apa dan ini 02 enta' edi dagi. Begitu. 183. Iyâ, neng 14-an itu bânnya', bâdâ sè input tello'an, empa'. Bâdâ sè input tello'an, Bu. Bâdâ la sala maso' RPU. Di-budi, can. Itu di-budi input sella' ini, ya, nih. Coba di-budi kennengnga input RPU malolo ini. Ini itu. Sekarang. Mas Dewa, ya sudah, terima kasih. Mana, Man? Udah tahu. Aja tuh, lagi. Aduh. Baru marah ngakan aja lu.